Welkam long spesel interview ya, olsem we plante long yumi yumi harem finis. Hemi wan spesel interview wetem Deputy Prime Minister blong Vanuatu. Yumi welkamem Honorable Deputy Prime Minister Ishmael Kalsakau we hemi save stap wetem yumi tede blong hemi save tokbaot long yumi situesen long saed blong COVID-19, mo hao nao gavman hemi stap adresem olgeta issues we hemi stap. Bae i ken welkam long yu, Deputy Prime Minister. Siavi meri, Lia, siavi meri long gudfala pipol blong Republic blong Vanuatu, stat long antap long Torres, kasem ol islands blong yumi, last islands blong yumi blong Matthew mo Hunter, mo ol citizens we oli inhabitem ol islands blong yumi, plus oli lay claim long ol islands we yumi mekemap Republic blong Vanuatu. Siavi meri. Siavi. Tangkiu tumas. So fesfala kwesten i go long saed blong yu olsem Minista blong Internal Affairs. Rol blong ministri long faet agensem spred blong COVID-19 tede. So yu gat responsibility long namba blong olgeta essential service long ministri, olsem polis, local authority. Hao nao yufala i stap cope long this situation we i stap naoia? Tangkiu tumas. Ating kantri blong yumi not only hemi challenged, be hemi benefit long fragmentation blong yumi. Yumi sesremaot yumi go long ol different islands. Hemia nao hemi challenge long hem, because resource allocation hemi drenem ol resources blong Republic blong Vanuatu. But at the same time, yumi talem tangkiu long God from fragmentation ya, from se sik i kam, i pek nomo long tufala aelan blong yumi, and hemi no kasem ol narafala islands blong yumi. Thank God. And ol pipol blong yumi oli able blong bambae oli save stap long wan situation blong oli react long sik ya we hemi kam blong bambae hemi kam blong bambae hemi kilim yumi. Benefit long ol wokbaot blong yumi for the last 2 years, hemi helpem yumi. I helpem yumi bigwan long taem we sik hemi kam. Despite ol pipol bambae oli talem olsem wanem. In fact, ol technicians blong Australia oli kam long ples ya, and oli kambak and ol findings blong olgeta i talem se yumi surpassem ol narafala countries long hao we yumi react long sik ya we hemi stap. Tangkiu long vaccination, ol pipol we oli vaccinated, because oli daonem pressure blong ol pipol we oli kasem sik, and hospitalization hemi kept long wan minimum. So hemia hemi attributable long hard work, not only blong ol border control officers, frontline officers blong yumi, ol polis, ol health workers, mo ol technical officials blong ol community we oli interact. Everyone i interact blong bambae ensurem se sik ya we hemi confrontem yumi, bambae hemi kept under control as much as possible. So yumi aware se sik ya bae i kam. Yumi aware se sik ya bambae hemi spid bitim ol narawan. And yumi aware se taem we bambae hemi spike finis, bambae hemi godaon. Tede yu harem announcement we Prime Minister wetem Minister blong Health oli mekem finis se border bambae i open long namba 1 July. Hemi afta careful evaluation long full situation blong yumi. Ol provinces blong yumi, ol fo provinces blong yumi, oli redi blong ol open. Yumi mekem as much as possible blong bambae yu kipim ol islands blong yumi oli stap long state blong readiness. So ating long wik 1 mi kam mi anaunsem se Council blong Ministers hemi apruvum ol sanitation equipment blong i go kasem evri aelan blong Vanuatu blong resem level blong readiness blong bambae yumi gat. Nao hemia i hapen finis. Ol area administrators blong yumi, yu go long ol area administrators, area councils, ol provinces blong yumi, everyone oli equipped wetem ol sanitation equipments, ol mask, wetem ol hemia blong wasem han long hem, blong kipim yumi blong stap state blong readiness ya. Wan ples we yumi foldaon long hem long hemia, yumi nid blong bambae yumi spidimap, and Minista blong Helt wetem komiti blong hem, oli stap spid long ron from blong mekem naoia. Blong mekem sua se yumi gat ol oxygen cylinders, bambae oli stap long evri aelan blong yumi. Bikos we hemi involvem difikolti blong breathing, onli solusen we bambae i save avelebol blong ol pipol long taem oli kasem, sipos oli kasem long taem ya, hemi bambae ol oxygen cylinders ya bambae oli stap avelebol blong enablem pipol oli stap long hospitalisesen, oli save brid gud. Sapos yumi evriwan yumi save finis, vaksinesen hemi fes laen blong difens blong yumi. Yumi nid blong mekem evri narafala samting blong mekem sua se bambae yumi evriwan yumi stap long stet we yumi save kombatem sik ya. Taem oli talem long yu se yu mentenem distens blong yu, taem oli talem se yu no go long nakamal, hemia oli talem olsem ya blong helpem yu ya. Bat ol pipol blong Ripablik blong Vanuatu oli muv kwik. Yumi evriwan yumi andastanem sik ya naoia. Yumi evriwan yumi save se yumi nid blong tekkea long laef blong yumi. And the sooner sik ya bambae i spaek and hemi godaon, yumi gat wan infrastrakja we i redi blong bambae yumi taklem eni narafala sik we bambae hemi kasem yumi. So, state of readiness, riaksen blong yumi, dei wan, yumi evriwan yumi panik, yumi evriwan yumi ting se sik ya bae i kam, bae i meksem yumi evriwan, yumi komplen long yumi evriwan. Teknisians blong Australia oli kam talem se sistem we Vanuatu yumi gat i stap insaed long ples, hemi impresiv. Yumi patem yumiself on the back. Yumi kongratuletem ol helt wokas blong yumi, ol polis ofisas blong yumi, and ol frontlaen ofisas blong yumi, blong mekem sua se yumi get tru long ples ya. Naoia infomesen hemi aot, awenes hemi aot, yumi save wanem blong mekem. Wanem gavman i talem finis, 22 Mei, vaksinesen rolaot bambae hemi stop. Yu we yu nidim blong oli vaksinim yu, yu go long hospital o yu go long ol helt sentas. Be gavman hemi stap muv i go blong bambae hemi riopenem boda. So, so far so good. Yumi manej blong kontenem. Yu luk, Kaunsil Minista i agri se tu ol fo provinses bae oli open. Hemi wan gudfala saen. Bambae yumi traem as much as possible. Bae yumi no rilaksem ol tingting blong yumi. Nomol rikwaemen ya, olsem ol bisnes we bambae oli open, ol sops, yu no gat standad, from we mi talem hemia from se fulap mi harem sam oli stap talem tokbaot hemi stedim ol go stei. Olsem oli no andastanem wanem ya nao hemi wan SOP. SOP hemi wan standard operating procedure nomo. So yu openem stoa blong yu, hamas man i save kam insaed, blong oli laenap long kaonta, oli laenap long wanem distens. And hemia nao hemi proses blong bambae yu operetem. Wans we yumi evriwan yumi stap go long ol standard operating procedures blong yumi, bambae hemi gavenem laef blong yumi, bae evriwan bambae hapen smoothly. Of course, i gat sam pipol oli gat raet blong oli aplaem sam rules we oli moa rijid wetem Ripablik blong Vanuatu, bikos blong olgeta hemi foldaon long reputesen blong olgeta. Yumi faenemaot se COVID i stap insaed long wan sop, oli klosemdaon sop. Hemia i minim se hemi lusum revenue, mo i lusum reputesen. Be Ripablik blong Vanuatu, o gavman we tede i stap, i no blokem eni muvmen we yu gat. Yu keful nomo. Tangkiu. Tangkiu tumas, Deputy Prime Minister. Just before yumi kontiniu wetem interview blong yumi, sapos yu save givim detail long saed blong wanem we Honorable Minister blong Health wetem Prime Minister hemi kam blong anaonsem recently, no longtaem i pas. Sapos yu save dipim information we hemi kamaot, was it due to pressure wetem criticism, hemi influenced by the public? hemi influensem kom disisen blong yumi openap folem anaonsmen we hemi kamaot? Absolutely not. Eniwan bambae hemi talem toktok ya, hemi misleading. Council blong Ministers, blong information blong public, hemi sidaon evri moning mo aftanun since COVID i kasem long ples ya. Mifala i mit non-stop blong mifala i stap evaluatem situation evri dei blong mekem sua se gavman hemi on top blong reaction blong sik we hemi stap. So taem we Minista blong Health hemi stap kam kamaot, hemi aot long Council of Ministers, hemi stap kam long ples ya, hemi adresem. Technical technicians oli miting finis, i kam long council, mifala i weim. Hemia wan samting we impoten blong pipol i mas andastanem. Ol technicians blong yumi bambae oli provaedem advaes long eria blong technical capacity blong olgeta. Be long eria blong polisi blong hao blong gavman, hemia i foldaon long mandate blong Council of Ministers. And yumi asesem, yumi evaluatem. I gat zero COVID long ol islands. So letem oli open. Schools oli open. Long Port Vila mo Santo, schools bae i no redi blong bae oli open hariap olsem ol narafala wan. Be yumi weim evri situation blong kasem namba 1 Julae, boda taem i open, i open. Naoia kasem namba 22 Mei, bambae gavman hemi stepemap bakegen rollout blong hem blong vaksin. No fosem yu, be bambae trak blong gavman i pas long eria blong yu, bae i talem se vaksin hemia. Taem we bambae yu no wantem, bambae hemi muv i go long neks ples. Bae i gogo taem we yumi finisim ful Vanuatu finis, evri vaksin ya bae i kam stap long ol hospital wetem ol health center. Gavman i ting se i tekem 2 yias blong hemi kasem yu, hemi inaf. Sapos we yu fil se yu wantem wan vaksin, then yu eksasaesem raet blong yu blong yu kam long health center blong yu tekem. Ol pikinini blong yumi gat wan niufala vaksin hemi made available naoia, hemi Moderna. Bakegen, Moderna ya bambae i available long pikinini afta we oli risivim ol consent blong ol parents blong olgeta. Sapos parents blong olgeta oli agri se bambae pikinini hemi kasem, then bambae pikinini i kasem. Semak, yumi stap mekem sua se yumi fully vaccinated in line blong taem we boda bambae hemi open. Yumi lanem, yumi kasem risivim mesej ya finis se hemi bikos long namba level blong vaccination, that namba blong death hemi reduced, mo sik ya i no kasem strong yumi bigwan. Hemia yumi no save downplay. Yumi no save downplay. Ol pipol oli save talem se i gat home remedies o eni samting. But bottom line, vaccination hemi helpem yumi blong bambae yumi save laef. Sapos yu save tokbaot moa long olgeta challenges we gavman hemi fesem blong traem blong manejem community outbreak ya. O, olsem, blong talem under the circumstances, olsem gavman hemi challenge long resources nomo. Bikos yu talem olsem se yumi sanem ol polis oli stanap long ol checkpoints. Yumi sanem olgeta oli go aot long komuniti blong oli traem blong oli talem long ol pipol se yu praktisim sanitation. Yumi ol human beings, sam blong yumi oli harem toktok, sam blong yumi ol needs blong yumi oli outweigh needs blong narawan. And fulap taem yumi talem se yumi no congregate, oli stil congregate. And hemia yumi drenem resource blong yumi, bikos ol polis oli mas wok tirelessly blong mekem sua se yumi stik long ol protocols we oli stap insaed long misel. Of course, taem boda hemi klos, basket blong Vanuatu hemi foldaon bigwan. Foldaon bigwan. And bambae yumi traem best blong yumi anda long ol circumstances ia. So yu harem Minista blong Finance i kamaot, i rolemaot stimulus package. Ol packages we oli stap, existing packages we oli stap fastaem finis, we oli made available long, i go long Bread Bank wetem narafala institution blong helpem yu. Gat oli stap nomo, oli stap. Be gavman bambae hemi extendem stimulus package i go long ol businesses we bambae i helpem olgeta blong bambae oli prepare blong bambae oli open. And olgeta we oli talem se bambae oli close in the meantime, bae oli gat available long stimulus blong bambae hemi helpem olgeta. I gat bigfala reduction long revenue blong yumi. Bambae ol repercussions blong hem bae yumi no filim tede. Bae yumi filim long ol manis we oli kam, ol yia we oli kam. Sapos fuel prices oli go antap, hemia i no wan issue blong COVID. I wan issue blong i gat wan wo samples long narafala ples blong wol. But as much as possible, yumi traem blong containem, gavman i traem blong containem, and as much as possible, gavman hemi traem his best blong bambae hemi manejem pipol. So bae yu harem se ples i open naoia, essential wetem non-essential businesses bambae oli operate, i blong helpem ol businesses blong oli stat bakegen blong oli wok. Taem oli wok, gavman i kolektem ol taxes blong hem. Taem yu luk curfew i aot long 6 klok i gobak long 8 klok, minim se i helpem ol mama blong 20 vatu save stap helpem, stap blong salem ol 20 vatu blong olgeta. And ol shops we oli save open let, ol pipol oli wok later, oli go long shops finis, oli go long haos. And ol smol smol bisnes blong yumi, ol smol nakamal, so oli save breathe, oli save breathe. So challenges blong yumi hemi, bae tede yumi no luk from hemi reduction blong revenue. Be bambae long yia we bae i kam o manis we bae oli kam, bambae yumi luk effect blong hem. Tangkiu tumas, Deputy Prime Minister. So currently i gat olgeta conflicting toktok long issue blong whether or not ol bisnes mo service we oli non-essential oli save operate naoia o no. I gat olgeta different orders we Minister blong Health hemi kam blong saenem, we hemi createm a lot of confusion between olgeta long private sector mo olgeta information we i kam long Ministry blong Health. Tede i lukim a lot of non-essential yet oli continue blong open. Wanem, why nao yumi gat this confusion hemi stap? Well, confusion we hemi girap, hemi as a result blong misinformation. Mo pipol oli no interpretem gud, oli no andastanem gud wanem ol orders oli kamaot long oli talem. I no gat wan i blokem yu blong bambae yu operate, be yu mas operate anda long ol stringent circumstances. Ol essential business, non-essential business, naoia bambae oli save operate. In the past, provided Director blong Health hemi authorisem olgeta, oli still save operate. Be from pipol i misunderstandem and oli misinterpretem ol orders we oli stap in place. Even naoia, yu wan non-essential business, yu wantem business blong yu operate, demonstretem. Demonstretem long Director blong Health se yu gat wan standard operating procedure naoia we bambae hemi sustainim safety, sustainim safety blong citizens blong Republic. And of course, bambae yu save open mo yu save operate. So, rumor, hemi olsem mi stap talem oltaem, hemi the mother of all evil. Yu ting se yu save wan samting we yu no save. Yu talemaot wan samting we i no stret. Be i feed long hem. Pipol oli feed long hem. And hemia nao i mekem tumas noes long hem. Ol orders we Minista blong Health i mekem, oli simpol nomo. Sapos we yu gat eni questions long wan order blong Minista blong Health, yu just go long Ministry blong Health, go long daerekta blong helt. Bae hemi klarifaem long yu se yes, yu save operate, yu no save operate. But as of today, evri businesses oli open, essential or non-essential service. Tangkiu tumas, Deputy Prime Minister. Olsem chairman blong PSC i isium wan instraksen se evri public servant i mas vaccinate. Wanem bae i hapen long ol public servant we oli no tekem vaksin? Bae oli save kam wok? Bae PSC i sakemaot olgeta o? No. Namba, Public Service Commission, chairman blong Public Service Commission hemi kamaot olsem employer blong ol employees blong gavman, blong emphasisem importance blong oli mas vaccinate, bikos oli stap insaed long service delivery blong Republic blong Vanuatu, blong oli sevem pipol. Mesej we public service hemi mas givim long ol pipol se yu kam insaed long wan ofis long Republic blong Vanuatu we hemi wan responsible ofis we mifala i tekem helt blong yu hemi paramount long wok blong mifala tu. So hemi stap enkarejem se bambae evriwan i mas karem vaccination. Bat hemia hemi no minim se bambae yu no karem vaccination bambae oli sakem yu. No. Yu turn up long wok, mek sua se yu folem ol sanitation. Bambae i gat taem we bambae yu, olsem mi stap talem, mi bin mensenem wantaem se bambae yu nomo, bambae yu filim se presence blong yu insaed long ofis blong Republic blong Vanuatu hemi sevem mo hemi sustainim best helt blong citizen o nogat. Den bambae yu disaed yu wan. Be blong talem se hemi stap fosem pipol blong oli kasem, mi save talem long yufala stret awe naoia se bae i no gat eni repercussions long wan person we hemi no wantem karem vaccination. Be of course, vaccination bambae i raon laswan kasem namba 22 Mei. Boda bambae hemi open long namba 1 Julae. Yumi evriwan yumi redi, vaccine o no vaccine. Tangkiu tumas. Olsem former Attorney General mo wan very senior mo respected lawyer, long saed blong kondisen blong ol pipol we oli karem vaccination, hemia i no breachim human rights blong olgeta blong oli mas karem vaksin? Yes, olsem bae i no gat eniwan hemi should be forced blong bambae hemi karem vaccination agenstem will blong hem. Mi talem olsem ya, be mi talem wetem proviso se bae yu andastanem se Konstitusen blong Republic blong Vanuatu i talem se yumi evriwan yumi enjoem ol fundamental rights mo freedoms blong yumi, but i mas subject long enjoyment blong raet blong narafala man. So sapos dei we raet blong yu blong yu no wantem karem wan vaksin, bambae hemi konstitutim wan threat o wan violation blong person we hemi kasem vaksin, then mi bilif se bambae konstitusen blong yumi bae i angarem raet blong person we hemi karem vaksin. Yumi hop se yumi no kasem ples ya. Yumi prea se yumi no kasem ples ya. Yumi wantem evriwan bambae i fri blong oli karem vaksin. And sapos we bambae oli no wantem karem, bambae yumi no holem eni samting agensem olgeta. Taem bambae hemi talem hu hemi raet mo wanem nao hemi bes blong nesen. Tangkiu tumas, Deputy Prime Minister. Yu jes stap return nomo long New Zealand long wan visit blong yu long we tu yu mekem a lot of visit long we. Wanem nao observation blong yu long olgeta strategies we New Zealand hemi yusum blong taklem olgeta issue blong community transmission? Tangkiu. Olsem, of course, mi bambae mi fes wan we mi konsiderem se yumi no sud komperem Vanuatu wetem ol narafala kantri olsem New Zealand. Be mi wantem se yumi tingting lo olsem Vanuatu lo ol experiences blong ol kantri we oli save helpem yumi. Vanuatu since 1980 i kam, yumi wajem ol narafala kantri finis, ale yumi folem. And very good, i helpem yumi. But tede lo environment we yumi stap long hem, yumi wantem se from we yumi kam wan developed country, yumi nid blo yumi stepemap yumi, blo yumi save react olsem ol developed countries. Lo New Zealand, Omicron i go olsem, Delta i go olsem, COVID hemia, be man i wantem go from kakae blong hem, i go from kakae blong hem. Man i go lo restaurant, i go restaurant, evriwan i mask i go finis, taem oli sidaon lo tebol, karemaot mask, oli kakae. Olsem hemia nao yumi stap tokbaot lo ples ya se, lo ples ya se importance blong SOPs. Because taem each business hemi gat standard operating procedure blong hem, hemia nao wanem we olsem New Zealand i mekem. Regardless lo wanem ples we mo antap long hem, gavman i stap setemap electronic app. Gat electronic application we hem nao hemi helpem lo tresem wanem ples we yu go long hem. Be yumi stap mekem manually. That's why nao yu luk i gat friction lo taem we ol health officials blong yumi oli kolektem information. Kasem taem we oli kasem ples we bambae oli evaluatem. And reaction blong olgeta taem we hemi kasem kam lo ples ya, minista i karem lo ples ya, i tekem 24 hours. 24 hours lo wan sik we hemi moa nogud bitim Omicron, hemi wan luxury we bambae yumi no save afodem. So electronic applications, electronic application hemi yu gat wan app lo mobile blong yu. Evri ples we yu go long hem, nakamal, o church, o stoa, gat wan ples nomo yu kam olsem yu klikim, mobile blong yu i rekodem. Taem i rekodem bae i go insaed lo database, go insaed lo sistem. Dei we yu go lo hospital, and yumi fokas lo hospitalization. I no hu i kasem sik, namba tede i go lo 300, i go daon, no. Hu i go lo hospital, automatically oli talem, jekem nem blong hem nomo lo database. And wanem ples hemi go for the last week i kam ya, i apia lo screen. And wanem olgeta Ministry blong Health oli mekem, oli plesem evri ples we oli visitim in the last 24 hours olsem ol place of interest, ol hotspot. Sapos we yu aware se yu bin pas lo ol ples ya lo taem olsem ya, yu go jekap. So hemia oli manejem evri samting electronically. And i mekem laef i isi. Ol pipol oli go lo restaurant, oli go kakae, oli wokbaot, oli go lo solwota. Yu go lo solwota, yu go lo beach, i fas, no wan kasem en. Bikos oli manejem. Yumi stap lo level, stages, level 1, level 2, level 3. New Zealand i aot i go lo traffic lights. Bae yu harem oli talem se ples ya hemi red light. Be taem yu go lo red light ya, yu no luk se laef i normal nomo. Be pipol oli save hao blo oli liv. Semak lo narafala wan. And mi bilif strong se lo Port Vila mo Santo, yumi stap kasem ples ya finis nao. Yumi nid blo pikimap electronification ya nomo. Yumi nidim blo yumi mekem hospital blo yumi hemi gat ol facilities ya. Upgradem oxygen plant blo yumi. Mekem ol oxygen machine, cylinders i go lo ol aelan blo yumi. Hospital blo yumi, Praem Minista hemi launchem. Bae yu harem toktok ya, yu no bilivim se insaed lo kasem, bae lo 3 manis, kasem Julae, bae niufala hospital ya i open. I no wan hospital, wan bilding wetem narafala bilding daon. Bae oli gat capacity blo haosem evri samting. Bifo we yu jam lo plen, yu stap lo ples ya, yu sik, yu kasem problem lo bren blo yu, yu no save. Yu harem fiva nomo, yu no gat man i save gogo, yu sik, samtaem yu go long ovasi. Bambae hospital ya, bambae i gat wanem oli kolem CT scan, MRI. Oli skanem ful bodi blong yu, oli talemaot wanem i rong long yu. And ol dokta we oli stap long ples ya, oli save stret weples blong bodi blong yu blong oli tajem, blong oli helpem yu. So yu harem minista blong faenens hemi stap talem se evritaem ol bigman nomo oli stap harem tritmen ovasi. Tede, afta long 3 mans, smol man long Vanuatu, man ya we Vanuatu hemi laef from, bambae hemi kasem sem sevis ya we oli stap kasem long narafala kantri. So ol ekspiriens we yumi kasem long narafala aelan i soem long yumi se, in fact, yumi redi, yumi pripea 2 mans finis. Yumi nid blong toktok long wan niufala nomal ya, i no moa ol level nao. Ol level blong volkeno ya. Sori, mi talem olsem ya. Be hemia, yumi save liv wetem nao ya. Yumi save akomodetem, yumi manejem yumi long wan wei we bambae yumi andastanem. Yumi no demonaesem sik. Yumi konkerem sik finis. Hemia sik ya i pas long wi. Save weples blong kolem, weples blong no kolem. Den yumi kontiniu wetem laef blong yumi.